Gɔaa, lar yɛ tɛth lɔaac a walɛ kɛ cäŋ kä 16. Cäŋ 16. Cäŋ 15, I mean, sorry. Cäŋ 15 kä pay 11 ruɔ̱n 2025. So ɛn dämandun yɛɛr cɛ mɛn ŋäc ni ti tɔɔt kä yɛ. Nɛrɛ yɛ Nuɛr bay gua̱thnikun diaal ta̱yɛ thi̱n inɔnɔ. So ci lɔcdä tɛth. Cia guic cä lɛt ala ɣöö la dee ram pay rɔ jiɛc ni̱n. Ka ni thiaŋ kɛ guic social media kɛn kɛ nyin kɔn ti. So jɔɔc ɛ gɔaa ɣöö ŋot puɔ̱nydä. Ŋot niɛn thi̱n duŋni ɣöö mi ci raan duɔɔr nɛn bi raan dhil ruac thi̱n. Ɛn cä ben kɛ kɛn lɛr cum ti lan ka lät yɛ kɛn ta̱a̱ gaŋ kɛ ɣöö dee kɔr gaŋ dee kɛ gua̱n tɛɛr inɔnɔ. Cä ben go̱o̱r ɣöö bä ilat diɔ̱k. Agenda naŋ diɔ̱k ti cä lat kiɛ ka dhaŋ diɔ̱k ti go̱o̱r ɣöö bä lat. So ɛn bä ruac kɛ ben Riɛk Ga̱a̱c Kok ka Akoba mɛ ci kɔn diaal guic kä social media. Kä tëëk ruac mi bä lat nɛy tin kɔn ci ti ci jiɛɛn tin cɔal White Army kiɛ cam dɔr Kiir kiɛ gaat ma jiök. Ti ci jiɛɛn ti ci wä ka dɔŋ kɛnɛ wec mi cɔal Baliet kiɛ jɛn Baliet in general ɛn kol te a dɔŋ ni ŋuut ni so kuayɛ kɛn wi̱i̱ ti. Kɛl mi ca lat mi gɔaa gɔaa ni ɣöö ba ji̱ kɛ ba lat congratulation every day. Ɛnɔnɔ kööb nɛy ti kɔ̱kiɛn bi kɛn kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛy tɔ̱ ca cikɛ mi gɔaa lat. Cɛ jɛn jɔɔc ɛmɔ dee ka kɛkɛ gua̱a̱th ca duŋdiɛn dee cu päl kööb mi di̱i̱t nɛy kɛn lat. Ɛn bä ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ guudä kɛ kui̱ ji̱ Gambɛl. Kɛ ta̱a̱ yɛ dan i̱ tuɔɔk kɛn ta̱a̱ wä bɛ nhiam mɛn guic kɔn. So kan wä ruac ɛmɔ tëë riɛn mi go̱o̱r wä bä lar Nuɔ̱ɔ̱ri diaal tin cuŋ ɛ bum kä wä dee Nuɔ̱ɔ̱ri dee kɛ rial kä. Inɔ ala kɔn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ti cuŋ ti kɛ guecdan kä wä nɛmɛ nhiam kä wä nɛy diaal ruac kɛ kui̱ kä wä dee Nuɔ̱ɔ̱ri gɔw tin ta̱mɛ. Ti kual guic yɛ dɔɔl lo̱k kɛn mal ti. So kɛn nɛy tin te kɛ long vision ŋäc kɛn nhiam guam mi ŋu bi tuɔɔk thi̱n. Ci kɛn think about the recent, the good, the nearest thing. Ki short term plan dɔɔr di duɔr jɛ run kɛn ɛ mɔl, but kun a think kɛ kui̱ kɛ kɛn ti ku tuɔɔk ti mo̱o̱ kɔr ɔ luar kɔr go̱o̱r ni mɛn ba jɛ wal. Jɔk mi ŋu bi wä te thi̱n kä gaat kɔn wä na gaat gan kɔn. So jɛn ku kɔn la pɛn niɛn ɔ. Kä tin diaal ku kɔn compete kɛ Nuɔɔrä kɔn. But mɛn bä lar yɛ ɣöö ci kɔn bi give up. Kä ca na wä pal ɣöö däk kɛn wec mi bi nɛy diaal jek mɛ kɔn. I̱ ba raan pal kɛ thi̱n nɛmɛ raandä. Jɛn ëë kuay lar yɛ cäŋ ëë mi raan mi jiɛk lat. Ba i̱ dhil lɔc kɛ jiɛk ni ji̱ social media ba kueth kä ba lar wany ti thuɔɔk ti bi wä lɔc nath. Kä jɛn ëë lar jɛ kɛ jɛ banɛ dhil kueth. Ku puc wec ɛ wecdan kɔn diaal kɛ kɔn gaat mi guic kɛ nɛy ti yɛrɛ. So ca dee pal ɣöö yar jɛ kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ yɛrɛ dee bi nɛy diaal bɛ kɛ yar mɛ kɔn. Inɔ gaŋ kɔn ro̱o̱dan kɔn diaal. So mi tëë nɛy ti no̱o̱ŋ mi jiääk dee kɛ dhil jiök ni lät yɛn mɛ jiääk. Inɔ ɛn bä ruac. Ka jɛn dan nhiam cä lar yɛ mɛn daan. Ɛn dee lar ɛn ɣöö cä duɔ̱ɔ̱r guic ɛlɔ̱ŋ kɛ ben wut mi cɔal Riɛk Ga̱a̱c Kok. So yɛn Lɔw, ala ɛn cäŋ i̱ cä ruac kɛ cäŋ i̱ dan i̱ ci na gaak kɛ duŋdɛ ba bi caŋ i̱ mi ci ji̱ kit gua̱a̱ŋ gaak rɛy Lɔw kɛ ji̱ SPLM-IO kɛ kɛn kɔk kɛn däbab kɛ kɛn ja̱a̱k. Inɔ ala mëë gaak ɛ ɣöö puc nɛmɛ kä ci gaak nɛn kärɔ̱ ci nɛy ti ŋuan ci gaak kɛ ɣöö nɛmɛ duer. Thil ram mi mut mi a kuɛɛr mi di nyɔk luc raan ni jaŋ nyɔk kä kɛ yieth kɛ jɛ cäŋ i̱ köl cɛ ŋu. A mi Kuoth luäk ci kɔl di dhi rɔm ni an ku ɛ wä jek nyɔk dee jek kɛ wä kui̱r ni ci kulɛ wä dui̱r. Ku ɛ jɛn näk ɛ jek ɛ jek. So däbab i̱ ben zok kääp ɛ yɛn, yɛn Lɔw ɛ ku ɛ kääp yɛn. Mi ci ɣöö nɛy tëë ci car group ɛ tɔt i̱ ci car kɛ nɛy ti lɔcdiɛn bath kɛ jɛn miɛth ɛ jek ci na naŋ. So ci kɛn dee a cäŋ ca wee kɔak jɛ pek mi ni̱n köök mëëdan ëë kap ji̱ ci na dhil li̱w thi̱n gua̱a̱k kap ji̱ thi̱n. Ca kɛp ni ɛ luac baaŋ cɛ kɛɛt i̱ gua̱ndɛ tɔ̱w. Köö ti ji̱k ji̱ tin gɛɛrɛ kä ti na thi̱n ti duäc. So ca na näk ɛ kap mi ca na näk thi̱n. Ci mi dee bi luɔc raan wal la i̱ wi̱i̱dun thun ruëë nɛy diaal näk gua̱a̱r dee ba mɔ i̱ nyɔak jɛ ko̱k nak ɛ yɔw. Kä bia guic i̱ la̱t yɛn mi gɔaa. Jɛn i̱ kual ruac jɛ kä jɛn i̱ kual lar wä nɛy tëë kɔn tëë kui̱ defend kä social media tin te peny ni Nuɔɔr wi̱i̱diɛn la raan a jek cɛ rɔ gɔr Nuɔɔr. Kä pecdɛ kui̱ gɔr la pecdɛ dhɔru. Ci mɛ ruacɛ kä social media kɛ Facebook dä. Kui̱c gɔr la mi mat kɛ naath. So bi ŋa̱c gɔaa ni wä mi ci gɔr naath ci nɛ diaal ci kɛ include mi wee te mi jiɛ wi̱i̱ lat thi̱n mi dee na am ba i̱ dhil luäk it cu woc title. Ɛn ci la nhiam bi cu nyuur la ram mi ruac kɛ kui̱ nɛɛni kun bi nɛy ti kɔ̱kiɛn bä thilɛ mi ba la go̱o̱r kä ji̱ bä thilɛ comment ba la lät kä ji̱ ŋuɔ bi cu ruac kɛ ruacdu. Mi lɛl jiɛn ɛmɛ ci gɔr ci ca gɔr naath kiɛ nuɔɔrä bi ŋa̱c gɔaa ni wä gɔr ji̱ ni kööb nuɔɔrä wä thi̱n ba i̱ dhil bɛl mi jiɛk la rɛy ba i̱ thiec. Kɛ mi lät nɔmɔ kä cɔɔl na nuɔɔrä i̱ bia can nɔmɔ lät. Kɛ page in ci kɛ title i̱ gɔr. So jɛn i̱ lar cɛŋ in ɣöö thil mi dɔ̱diɛn ba guic yɛ ba guic ni ɣöö yɛn i̱ tɔ̱ ki yɛ lɔw mi kui̱ yɛ rɔ defend nɔ cia thia̱y. Ti yɛn kui̱ jaani a walɛ ci Riɛk Ga̱a̱c Kɔk ci ku ben ka Akobo. Canɛ ku nɛn kɔn diaal ci Riɛk Nhial nyuur kan ku nɛn puɔ̱ny mi ku te jiɛt Riɛk Nhial kɛn duŋ te ri kɛn video ŋok ɛn ba jɛŋ walɛ. Kä cɛ dhil ben. Ci kua̱r diaal te te rɛy lɔɔk cikɛ ben. Tëëkɛ general mi ci rɔ lɛl kä Nyirɔl mi ci rɔ lɛl wut di̱i̱t mi lɛt ci wut di̱i̱t ci lual ni ci rɔ daal lɛl nu la ca raan SPLM IG la cɛ wä Salva Kiir Mayardit. Ci ruac mɛn daan cɛ lar ɛn kɛ county ni kɛ diaal kä Nyirɔl ci nɛ wut mi yal Salva Kiir nɛ wä kum ci nɛ SPLM IO nɛ ba̱ny piny. Mɛ cɛ ben guic ɛ kɛn ben in ci ben kɛ Riɛk Ga̱a̱c Kɔk kä Akobo ni wän in jɛn gua̱a̱th in guic kɛ dɔɔr ti nɛy ti ŋuan thi̱n ti jɔc i̱ guic mi la̱t kɛ kɛn ɣɔr mi jiɛɛk bi tuɔɔk cɛ kɛ. Cɛ jɔc gua̱a̱n wä ci Riɛk Ga̱a̱c Kɔk cɛ dhil wä kä ŋa̱t. Inɔ ala duɔ̱ɔ̱m bäkɛ jɛ Riɛk Ga̱a̱c Kɔk cɛ dee mɛn ɛ wä dual Lɔw Akobo i̱ ko̱o̱t tëëk kɛ ja̱a̱ŋ ti bi na bi näk Lɔw thim mi dual kɛ kɛ. Ba dee dhil wec ruac kɛ na ca na nöŋ yio̱w kä yɛn ɛn gatdun ŋut dee lo̱k wec mi dap kɛ thi̱n. Kä kɛn yɛn nɛ kä kulɛ kual nhɔk guänh ti kɔ̱kiɛn cɛ kɛl riaŋ lat ɛmɛ. Bɛ wä jiäkni nɛy ti kɔ̱ŋ cɛ ji̱ Nyirɔl ka̱n ti kɛ nɛy ti kɔ̱ŋ bia pak thi̱n. Kä dundun nɛmɛ cɛ bä pa̱a̱th nɛmɛ lɛt ni wä rɛc ɛmɛ. Gani wä can luaar rɔ ja̱a̱ŋ kɛ ta̱a̱ ca lat nɛy diaal nɛy tin ci thia̱a̱c. Nɔmɔ jɛn tiath mɛn cɛ nööŋ ɛn kun naalɛ tiath kɛ jɛ mɛn ci na kulɛ ca nhɔk ɛn ɣöö bëë ka Akobo nhɔk jɛ kɛ tet ɛn ɣöö bɛ ben mi wëë thil mi bi tuɔɔk kä bendɛ. Inɔ in which tin diaal nɛ kɔn bäkɛ raar kä kɔn nuɔɔrä. Kɔn la lät la kɔn liaal lät ba moc ni kɛ ŋa̱t di. Ɛ kuakɛ nɛn kɛ na ku ruac kɛ thok liŋ li̱n mi di̱i̱t mi ci thiak kɛn gaat nuɔɔrä kɛ jiaac bäkɛ jiök puɔth pa̱nykiɛn tɛc la ci kɛn diɛɛr mɛ näk na ji̱ ŋa̱t mɛ kɛ cam jiɛc cam ni jiaackiɛn kä. Ruac kɛ wec kɔc i̱ wec kɔc wec dee kɔc ɛ te ja̱ŋ wi̱i̱ na. Wec ja̱ŋ ɛ te kɔc. Nɔmɔ jɛn ɛ kuil nyuth ni Nuɔr, they are very foolish indeed. Gɔ̱r kɛn mi kɛn kɛn tiŋ. Jäl kɛ kɛ tuuni ti ci kɛn gua̱a̱n bi kɛn wä lɛt ɛ kɛ thi̱n ci kɛn ɛ ŋäc i̱ ca wi̱cdiɛn pi̱k kɛ knowledge mi thil luɔt. Nuɔr knowledge dɛ ni ɣöö mi ɛ thok ŋa̱c bɛ ka̱a̱c di bɛn ka̱a̱c kɛ jɛn thok ɛ ŋa̱c thok juɔɔr kɔ̱kiɛn bɛ kac bɛn kac thi̱n bɛn thilɛ wi̱cdɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi dee luäk na kɛ mɛn cɛ la̱t. Then ɣöö dee loc ni thok ala translator. But ŋiɛth kä ɣöö wisdom mi ci ɣöö jɛ kiɛ ci knowledge ci acquire bi luäk rɔɔdɛ tool mi dee luäk rɔɔdɛ as well as your community. So thilɛ jɛ kɛ nuɔɔrä. Bi cu cuŋ rɔɔdɛ bi ka̱ny ni ka̱ny thok liŋ liŋ yɔn ca i̱ threat jɔr cu nɛmɛ lɛl bi wee tet. Ciɛ tɛm mi kua guiy nɛy ti kɔn Riɛk Ga̱a̱c Ko̱ŋ ti kɔn kɛn nɛɛkɛ ti kɔn ku tin ku IG support. Kua Salva Kiir mi thil thok liŋ li̱th mi ŋäc ɛ thok jɛ lap cɛ ŋäc kua support. Kä kɛ gɔ̱a̱r dit ti ti nhiam ku kɛn jal kɔn ram näk nɛɛkiɛn. So dee kulɛ jɔɔc mɛn i̱ kɛn gɔ̱a̱r kua kä tɛy tɔ la yɛ kɛ jɛ kɛn kulɛ gɔ̱a̱r la nɛy ti tɛy di. Kä jɛn the good example dee lar mi ŋa̱t di la pain cɛ dɔɔr cɛ gɛr. So kä nɛy dee ɛn tɔ̱tɔ̱ kä nuɔɔrä kɛ nuɔɔrä ci gɔ̱a̱r ci kɛ thuɔ̱k thil ram dee lar i̱ nuɔɔrä i̱ dak gɔ̱a̱r kɛn. Kä yac ɣän i̱ thi̱n lat ɣä jiɛk nɛy ta̱a̱n educated ci mɛn ti Salva Kiir Mayardit. Ɛn ɣöö bi Riɛk Ga̱a̱c Kɔk bɛ ben cɛ disappoint ɛlɔ̱ŋ kä yɛn ji̱ Akobo. But ŋa̱c jɛ tëëkɛ ti bi tuɔɔk, tëë ti tuɔɔk ci mɛn daan ca lat ɛn ɣöö tëë ram cɛ liŋ mi gör kɛn mi camera gɔp camera dee ben thur na cɛ rɔ woc kɛ jɛ kuac kɛ gua̱a̱ la wa yat jɛ kɛ telephone ɛ gɛk. Ɛ kɛn gaat Nuäär in diɛɛl ti ŋäc ɛ gaat Nuäär mi lat kɛ ja̱a̱ŋ ɛ mi jiɛɛk. Rɔɔdɛ woc ji̱ nath cɛ wä ji̱ ram mɔ very thank you. Wer kui̱ Ethiopia ci wä nööŋ camera an ɛ duŋ kumɛ wi̱i̱ jak ni yiëë a jiɛk mi thil mi bi wä lɛɛlɛ. So Riɛk Ga̱a̱c Kɔk ɛ gua̱n tɛ̈r. Riɛk Ga̱a̱c Kɔk ɛ ja̱ŋ. Ŋot yɛn ti yɛn kɔrɛ dɔr dɔr ti gat i̱ gatdun i̱ gatdun i̱ kual lat yɛ wuni ji̱ tɛɛr ji̱ tɛɛr ran cikɛ ja̱a̱ŋ ti gual a guic la dee ka pal. Nɛy ti nuäär ti kula bi ji̱ dan banɛ kɔŋ gaat kɔn kä nɛy ti nä kɔn. Tin ci kɔn lɛ la business ku kɛ lɛ ŋa̱r a kɔn ci mɛ la ɣɔw kɔk bi ɣɔw kɔk gua̱a̱th tɛ fay bi yan näk bi kɔk bi ri̱ŋ ni kɔk. Jɛ lat a lɛt kɛnɛ kɔn. So cikɛ nɛ kɔn. Ku duŋ nɛ kɔn ca kɔn dee näk. Duŋ nɛ kɔn ci kui̱dan cɛ dee thil ca̱r cɛ mɛ wä ca ca̱r a pal in tamɛ lat kɛ kɛn kui̱c bar thɛl. Ɛ jɛn ɣöö cikɛ ro̱o̱diɛn kök ja̱ŋ kä ɣöö ba kɔn näk ci kɛn ɛ ja̱a̱k. Ji̱ ɣöö yɛ wuɔɛr kɔɔriɛn ci nuɔɔrɛ dee mɛ liŋ. Kɛ jɛn bi kɔn thuk ni. So dee la yɛn ɣöö yɛ lɔw kua guic thi̱n ɛ gɔaa ɛmɛ lät yɛn. Kä mɛn bia ŋa̱c ɛ gɔaa, bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö nɛmɛ mi wä yɛn thuk thi̱n in diaal. So cikɛ yɛ la nuɔɔr tɔ, nuɔɔr ɛ kɔ̱kiɛn bi kɛn lat. But run tëëkɛ ti bi ben kä yɛ. Ɛ la tin bi ben in short period of time kɛn ti. Ɛ la thiay mɛ mi wee jɔɔc ni wee lɔw diaal thiay ba wut cɔal i̱ wut cɔal i̱ ŋa̱t ɛmɛ gat wec duel ba kɛl. Kä Khartoum bi jalap kɛ bɛ naŋ kä South Sudan ci mëë cä lat i̱ cɛ ŋiɛ mɛth. Bɛ naŋ kä South Sudan bɛ sɛlɛmu kä Salva Kiir Mayardit bɛ deport back bɛ yuɔr kä ram bi Salva Kiir kä. Ba lath kä sijin kä Blue House. Kä jɛn mi wa lath kä Blue House ca ma luny. Bi ŋuɛn ɣöö dee luny ni bi thiak ni luɔc Riɛk Macar kɛnɛ Puɔt Kaŋ nɛ ti kɔ̱kiɛn. Puɔ̱nydɛ bɛ lɔt bä kä Blue House la guarikä. No matter what lar jɛ cä kɛ ɣöö kui̱ mi ca päl kɛ ɣöö mëëdan jɛ ram ëë ci struggle lɔŋ kä SPLM IO. So bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö mi nhɔk yɛ ram mi te ja̱a̱ni kä ram mi te raar mi kulɛ jiɛɛn kɛ kui̱ kɛ ɣöö lo̱k ɣöö wëë mat rɔ ja̱a̱ŋ wëë rɔɔd tɔ̱w ɛ bia gatdun mi bumbum mi dee luäk cɛɛŋ kɛl dee bia kɔak. Bia ŋa̱c ɛ jɛ lät yɛn ɛmɛ walɛ. Kɛ ɣöö gua̱a̱ mi cɛ ŋi̱i̱c ca lat ɛ ji̱ Khartoum ti ŋuan ɛ gua̱n di̱i̱t la ruac kɛ a lat nɛy ti ŋuan na ruac telephone. So lat jɛ jalap nɛn ɣöö nɛy ti cikɛ ŋa̱t ɛ lɛl. Kä jalap ŋäc ɛ kɔn one by one ŋäc ɛ jɛ raan ram ɛ raan ci ŋak kä nɛy ti kɛ ɣöö jalap raan da̱a̱n te kɔn ɛ kɛ. Ŋäc jɛn ɣöö gat wec duel ɛ luaak kä nɛy diaal kui̱ support kɛ lɔw tin te lɔɔkä dhɔriɛn. Ɛ jɛn te kä mɔ la ɣöö kɛn la SPLM ki̱t gua̱a̱ŋ ɣɔn ta̱m. So mi jɔc ɛ cia rɔ̱dun mat ŋa̱t cia rɔ mat ja̱ŋ. Kä ja̱ŋ gua̱n tɛɛr jalap, jalap bɛ gat wec duel bɛ woc kutdɛ. Bɛ ben yuɔr kä raŋ kɛ ɣöö cɛ bi naŋ nɛy rɛy lɔɔk bɛ yuɔr kä raŋ. Yuɔr kä raŋ cia ben yɛ lɔɔk bia bɛ risk kä raŋ ba naŋ ba dhil yɛn kä Blue House. So lät yɛn ɛn ta̱mɛ ciɛ mi gɔaa. Kɛ at last bɛ wiaa mi jiɛɛk mi kɛn yɛn nɛn. Ala kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri can tekɛ long vision, can tekɛ long term plan kɛ kui̱ gaan kɔn. Ala jiök mi la yɛn a guic mi la cua cam. Ci ɣöö cɛ mɛk ni mëëdan i̱ kuar ŋɔak daak Kuoth i̱ ben ɛ cam ni cɔw. Ɣöö ca käm ri̱ŋ kööb raan ri̱ŋ cam ba kulɛ ka̱m ni product kɛ raan jɛ la gua̱n duɔɔr rom. So nɔmɔ kuay lar yɛ köö cɛ dee min gɔaa ni ɣöö bi kɔn nɛy ti cam ni cɔw kɛn kɔn mɛk ni ɣöö bi kɔn nɛy ti kuany ti bi wil lim ni ja̱ŋ kɛ kuak ti la kuak kɔn yɛ kɛɛl cɛ lat jiöök. Köön tɛ mi jɔɔc ɛ ku kɔn lat ni ja̱a̱ŋ kä cɛ nɛy ti kadam ni ja̱a̱ŋ kadam Salva Kiir Mayardit. Ku kɛ na lɛ ben ja̱a̱ŋ nakä jakä na ja̱a̱ŋ nööŋ kɛ siasa mi jiääk thöp kɛn kam ni guam mi kɔ kam ni lɛ naŋ ja̱a̱ŋ kɛn diaal ja̱a̱ŋ ti thil luɔt ti thil mi kɛn gɔ̱r. Bi ku lɛt kɔn ku lɛt lat jiääk la lim ni ciaŋ kö thilɛ buɔ̱m kö dee lar ɛ kam kɛ ri̱ŋ. So nɔmɔ nuɔrä car wi̱cdun thi̱n gɔaa yɛn nɛy ti kui̱c ŋa̱t ti kui̱ wi̱cdun mi cɔal ja̱ŋ. Ɛ mi jiɛk bɛ kɔn yar yɛr mi kɛn yɛn nɛn gaat maar. Bɛ kɔn yar ɛlɔ̱ŋ. Mi guic yɛn mɔn ta̱mɛ ca mi cɛ lɛt. Sometime la raan la guic kä nɛy tin kuk na ba lɛ guic, ba lɛ guic ciɛ dɔ̱ ci te psychological disorder la ci yɔ̱ŋ. Inɔ ko ruac kɛɛliw mi lat ini ciaŋ kä yɛ wä lɔc nath. Yes, la dhil jɔc ji̱ dee ji̱n yɔ̱ŋ dee i̱ guic la yɔ̱ŋ ko lat ini kɛɛl ɔ. Kä ca nhɔk kä dɔ̱ ci bi give up. Kä lat jɛ la bi lɔcdu bi jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ bia kɛc nhiam na nhiam public kä social media nhiam public ci mi ruac mɛn tɛ guic kɛ everywhere. Kä ma lɛ yɛn a guic la ni kɛc ɣöö kɛn ti latkɛ kɔn ɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɔn ci ma juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn tɔ̱. They are very, very sad things. Ko kɛn a disappoint ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö guic kɛ ala nɛy ni pɛl ti nuɔɔrä ti ku kɔn tuɔɔp ji̱ social media guic kɔn duɔɔrä te nyin ɣöö riɛk jaa thi̱n mi di̱i̱t mi bi leny ni riɛk kɔn te thi̱n mi a beni. Ci nɛ kɔn ti yio̱w te a ka̱m ni ci kɛn guic. Kua nal naŋ kä bath kä ɣöö wanɛ thi̱n riɛk kɔn jek. Kä ŋäc kɔn ɛ bɛ kɔn jek ɛ kɛɛl cɛ kɛɛl. So nɔmɔ bɛc. Dee lat ɛn ɣöö yɛn ji̱ Akobo ti jɔɔc ɛ gɔaa ɛn ɣöö cia dee Ga̱a̱c Kɔk cia nööŋ kä nööŋ yɛn. Nɔ. Kä cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ɛn ɣöö cia nhɔk ɛn ɣöö bia kac kui̱c bia te kui̱ ja̱a̱n. Cɛ mɛ cia lat. Kɛ ɣöö dee Ga̱a̱c Kɔk thilɛ mi dɔ̱diɛn bɛ lat gɛr ɣöö mɛn bee kä Akobo jɛ jɛn ɣöö yɛn wuni, canɛ kuäran mi guic cua woc kuäärä. Kɛ ɣöö mi wä yɛn lɛl kä kɛ ni̱n ciɛ maari ba woc kuäärä kä threaten ca jiök mɛ ku ciɛ mɔɔl te raar kɛn. Bi kula kuäärä di. Bi dhil wä bi ciɛ mɔɔr wä kɔn bi nɔ otherwise ba i̱ woc ba gat lɔ mɛ dɔ̱diɛn mi ti ciɛ man kui̱c mi ba la governor. Mi go̱r wä lɔw. So threat ɛn ɛmɔ jɛn bɛ ben kɛ jɛ mɔ bɛ na ben tiath ni wä mal jaathin go̱o̱n ni wä mal bɛ nööŋ duel wal bɛ nööŋ duel gɔ̱r bɛ nööŋ wun tin ka̱ny ni Salva Kiir Mayardit lätdɛ. But at that time thilɛ humanitarian mi bi luäk a lat yɛ gɔaa. Kɛ humanitarian cɛ ŋɔaŋ luäk kɛ nyiŋ humanitarian kä la ben introduce gaat kɔn. Thilɛ mi bi ben kä kum mi ba lat kui̱ nuɔɔrä. Ɛ jɛn wä bä duel gɔ̱r nööŋ. Bä duel wal nööŋ bi cu ben humanitarian ni wä nɛy ti kɛ refugee ba bi luäk kɛ yɛ refugee kä yɛn te yɛn kä kum. Ba bi luäk NGOs bɛ cu wee kɛn i̱ cä la̱t tëë nööŋ kac ɛ kac. Kä lim ni ɣä humanitarian la luäk ɛ yɛ la refugee ji̱n dee luäk ɛ la refugee wecdu. So humanitarian cɛ Salva Kiir nyiir thilɛ mi bɛ ka̱m na. Gua̱a̱th mi cia jɔc ɛ gua̱a̱th mi te kumɛ thi̱n in ta̱mɛ thia̱kɛ lɔ̱ŋ bi kɛm di ŋuan bikɛ ɛn bikɛ jiɛɛk. Ɛnɔ. Nɔmɔ dee lat yɛn nɛy ti ca Lɔw Akobo kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ku nɛmɛ support gɔaa. Mɛn dɔ̱diɛn ɛn lar tɛth lɔaac kiɛ ner mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi tɛth lɔcdɛ kɛ jɛ. Lar jɛ wun ti cɔal i̱ Cam Dɔr Ki̱i̱r. Ɛn mëë cä wut ŋɔk ɛn jɔk bämɛdan mëë cä nɛn ruacɛ. Ɛ cɛ gaak. Lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ mɛn cia lat. Wut ŋɔk ɛn jɔk bämɛdan la cɔal i̱ ŋu. La ruacɛ la lɛr ci ŋa̱t ɛ cɛ lat pan mɛn i̱ ɣöö jɛ kɔp dɔlɔr i̱ ɛn ɛ kuël la raawä kɛ ɣöö guic ɛ ci dɔɔc cɛ diaak kuäär, kɛ kuɛ ŋuɛɛt kädɛ. Kɛn ta̱a̱ guic ɛ physical ɛn physical appearance lot ɛmɔ lot ni ley ɛmɛni bɛ raar mɛni tiak. Guic jɛ la dee guic ɛ criminal ca dee nhök ɣöö daak kuäär so cua ku lar a bä. A bä ka Upper Nile ca bi jac kɛ ta̱a̱ guic ɛ puɔ̱nydɛ ba ben guic cäŋ ɛn cɛ lɛt kɛ lɛt kɛ tin lɛtɛ. Inɔ. Cɛ lar ni ɣöö ji̱n jɛ kɔp dɔlɔr mi ɛ jɔɔc ci köö cä nyiŋ ti ŋuan ɛ follow lɔŋ pan. Ruac mi lat ɛ ni kɛ gua̱a̱th mi ci wä. Cɛ lar mi ɛ jɔɔc ɛ ben tɛ cu lar i̱ ji̱ UNMISS i̱ thil nɛy dee te raar kä UNMISS rɛc mɔ kä UNMISS kɛ nɛy te raar. Ti nhɔk ɣöö te na kä UNMISS ba nɛy ji̱ UNMISS ba ka̱m raar. Cɛ lar ji̱ UNMISS päl kɛ. Ji̱ UNMISS tɔ̱ thilɛ kɛ dho̱r in gua̱a̱k kä Malakal. So kɛ nɛy ti nhɔk ni ɣöö bi te ji̱ UNMISS wanɛ thilɛ kɛ dho̱r ba gua̱a̱k kɛc kɛn ka̱ny mɛ kɛn a lar ɣöö ti dhɔr mi a mac ɛ ŋu kɛ kac. Ci thuɔ̱k mi nyuɔ̱th ɣöö mɛ lat ɛ nɔk jɛ ɣöö ŋäc jɛ ni te kä UNMISS ŋuan ni nuɔɔr thi̱n. Cɛ wee cikɛ te under your management, cikɛ te under your security or control. Tekɛ piny UN pɛl kɛ cu cak ruat lan duɔɔr thi̱n. Kɛ te kɛ lo̱k kɛn bi raar kä UNMISS ruac ni kɛ kui̱ nɛn te raar. Inɔ ruac ɛmɔ ɛ jɛn cɛ lat jɛ kɔp dɔlɔr mi nyuuth ɣöö mëë lat jɛ pan ɛ warning kä lat jɛ ni kɛ ɣöö lɔcdɛ jiɛk kɛ ɣöö cɛ guic, lat jɛ mëë cɛ lat jɛ dee nuɔ̱ɔ̱r in tekɛ UNMISS dee ka̱m raar dee kɛ bɛ raar. Mëë cɛ nɛn la lɔcdɛ jiɛk pan cɛ nhɔk nhök mi jiɛk. Wut in daan, ram in dɔ̱diɛn ci ku duɔth mɛn bi lɔcdɛ tɛth cäŋ bi lɔcdɛ jiɛk ɔ. Ɛ Okuny. Okuny cäŋ ba tɛth näk ɔ bɛ ŋa̱c in ɣöö ci bɛ wiɛɛr. Ɛ la lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ mi gua̱n tɛ̈r mi riɛk jek. Kɛ ɣöö gua̱n tɛ̈r ɛ jɛ ram min te yɛn kä kɔm pal mi la nak wee gua̱n tɛ̈r ɣöö cɛ dee li̱w. Kulɛ kɛn ɛ li̱w li̱w mi kɛn ɛ li̱w ci bi survive. Thɛr bi dee ɣöö gua̱n tɛ̈r ɛ li̱w. Thiaŋ cɛ duŋ ci ɣöö cɛ te guic social media guic kɛ ɣöö te guic nyiŋ Gambɛl lɔk ɛn ɛ ŋa̱t dee. So dee jɛn cäŋ ɛ dee ku niɛn kɛ jɛ lɔ̱ŋ pan dee lɔcdɛ tɛth. Dee cäŋ ɛ dan ɛ kap wi̱i̱ ya̱r a diw kɛn gua̱th tɛth kä lɔcdɛ da̱r ɣöö. Lɔcdɛ tɛth kɛ kap ya kɛp wi̱i̱ ya̱r a diw tɛth lɔaac ɛn dɔ̱diɛn kuay lɛ jek pan kä jɛ mëë ci jɔɔc ca ŋa̱t kä kuay lɛ jek ɛlɔ̱ŋ pan. Kɛ pan ɛ mëë lat jɛ lɛt ɛ cia dɔ̱ mi nyun nyun kɛn ka̱ny ni social media mëë cɛ ku ben guic ca ku ben lat ɛ kɛn pa̱nykiɛn kɛn ja̱a̱ŋ i̱ ku ben kɛn. Ci kuääriɛn bi ruac cɛ na nyuɔ̱th ni te dueer wal kɛ nɛy dee kä ɛ nambä nɛy dee a näk lat. Kä ci jɔk bäm mɔ ɛ ben jɔk bäm ɛ kɛn ɛ kuäärä kɛ mɔ cɛ bi ruac ɛ la ɣöö jiäk ɛ jɛ la mi jiääk. So cɛ ŋa̱c ɛn wee kua thuɔɔk ku ci lɔcdä ku tɛth. Ku cikɛ bɛc ti jek. Ja̱a̱ŋ tin te kä tin cɔal ŋɔɔk. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ tëë kɔn ɛ kɔn näk kä Nathir kɛn ɛ Wulaŋ kɛ kɛn nɛy tëë ruac tëë lar ɛ i̱ ji̱ kɛny bi kɛ ruac ni kɛ thuɔɔk danɛ. So yɛn gaat Nuäärä i̱ jiɛɛn ɔ cia kɛ wä nyuɔth duɔɔr ɛn ɣöö Nuäärä ŋäcɛ ti diaal, ŋäcɛ ɣöö dee biɛm, ŋäcɛ ɣöö dee raan moc kɛ riɛk gua̱a̱k gan kɛ duun ɣöö pal kɛ ni jɛn wän göön ɣöö dee na rɔm la wuni. So cia mi gɔaa lat. Mi gɔaa mi jɔc i̱ cäŋ ba wecdan la kueth in tekɛ kɔn Nuäärä cɛ jɔc yɛn gaat ma jiök cia thil kä kueth in ba kueth wecdan, ba wecdan wä kueth kɛ kɔn Nuäärä kɔ̱kiɛn ti. Cia kui̱dun cia lat. Nikɛ ta̱ydan te yɛn resistance kä Nathir kɛ ta̱a̱ lɔ cia lat täm. Mɛn dee ku la̱r Nuäär diaal kɛ kui̱ cuɔ̱mɔ nɛmɛ. Ɣöö kɔn guäthni kɔn diaal wänä kä Ethiopia nakä na bɛr ku na lɛ wiɛɛ nyuurkä cin duacni. Lat in go̱o̱r jurɛ jɛ lat ca lat ɛ nɛy ti cɔal i̱ cam dɔɔr Kiir. Juɔ̱ɔ̱r diaal mɛn in kɛn bɛr nyuɔ̱ɔ̱n a Gambɛl. Yɛn ji̱ Gambɛl jɛn kua agenda nun mat kɔn ɛn tekɛ jɛ. So go̱o̱r jɛ gɔaa ni wä bɛr. Ti diaal lat kɛ tɔ ti pa kua lat pan kä social media generalist ni kɔn duni wä jɛ ram mi journalist kɛ liw la thiec kɛ bol te ti ba record. Ruacdiɛn ɛ pan gɔaa. But ala juɔrɛ ti kɔn kun al rɔm kɛ i̱ Nuäärä kui̱c luc na dhɛ luc na kulɛ kui̱c di kä mëë la guan kɔn bil. Mi ca na näk kɛ ci Nuäärä na näk ca näk ji̱ cieŋ ak la yɛn wee bia biɛm kɛ wäär bia ran näk. Kä bia nyuur kam dupni bia na näk. Ɛn kɛ tɔt kɛ ɛn gua̱a̱th tëë ram kui̱ biɛm wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mɛ ley dɔaar tini näk kärɔ ni kɛ biɛm. Thilɛ mi ca cak kui̱ ɣöö dee mɛn dee la enemy dee biɛm dee rɔ pal piny dee jek. Ɛŋu dee Nuäär biɛm kui̱ kɛ kä kua practice gua̱ndɔɔŋ kɔn a dual. Ci duundan dual ka̱a̱c kɛn ka̱a̱cni. Ka̱a̱c kɛn ka̱a̱cni la dee go̱r ni mɛ duŋ bärɛ mɛ. Cɛ mal go̱r. Mal ba kulɛ lat ina kɔn nyieny ci kɛn mi bec bec kɔn jek ina liwäk. Cɛ nɛy di kɛn kɛ näk ti. Ɛ jɛn mi mal bɛ wiaa mal thiak thiak mi bi rɔ lat kärɔa ci naar ci leth na bil näk kɛ lɛn di. Yɛn nɛy tin ca nɛɛkun näk cua lɛ go̱r Nuäär diaal kɛ baap. Baap mi lɛl ti ko̱r bi rum ma bi na kɔn thuuk. Yɛn nɛy ca nɛɛkun näk la ba jian ɛ wäär bia raandun bia wä col mi kɛ nɛɛr bia näk yɛ tɔ bia wä col kɛ ndaar, okay. Bia na näk kä kɛn bɛr. Kɛ tekɛ wi̱i̱dɛ te raar ci ji̱ Gambɛl rɔ tekɛ thi̱n. Mi cia wä biɛm kua tɔt cia wä nyuur kam dupni bia na jek bia wä näk. Mɛn bia lat yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn ji̱ luɔm. Mɛn bä luäk yɛ, especially yɛn official lom na. So ci jɛn duɔɔp bia cam yio̱w nɔ. Yio̱w cik yɛn kɛ jek a bär. Yio̱w kun tin kual a ka̱n kɛ yɛn ji̱ Nuäär zone jɛn kääp yɛn kɛ tɔ̱ kɛ kɛn kääp bär thi̱n. Kɛ ɣöö tɛk ɛn di̱t ni jɛn tämɛ di̱t ni nyiŋ Nuäärä kɛn tekɛ sɛrbi di̱t. Limath kɛ liw jek jek a Nuäärä. Kɛ ɣöö Nuäärä thil mi thil kɛ kɛn. Ku kɛn both agriculture ku kɛn kɛ own. Rearing of animal kɛn cultivation of crop, crop cultivation, I mean. Ala tekɛ bɛl purkɛ kä tekɛ ɣɔk. Bɛr dundiɛn puɔrä ka̱a̱k ti ciɛw ciɛw bä ri tiɛɛni ti thil mi thuɔ̱k mi lua̱ŋ kɛn thi̱n. Kä thilɛ kɛ yaŋ, thilɛ kɛ dɛl. Tɛn bä raar kɛ ɣɔk ti nyɔn nyuɔn tɔ tiɛɛni ti raan duɔɔr dee thop thop ɛ la thol bä. Gambɛl dan ɛn cia lar ɛ cia ɣɔk kun kɔk juɔk thil riŋ dee cam thi̱n. Dee hotel diaal dee thil riŋ dee cam dee nyuɛɛni juac la vegetable tin bia in. Kɛ ɣöö man pɛlɛɛni ci kɛn dee Gambɛl dee thia̱a̱ŋ bɛ hotel thia̱a̱ŋ kɛ ba cam la riŋ. So yɛn la rɔ jiɛk yɛn tëë kuak ti cam kɛ tɔ Ethiopia ni mi nyoth ɣöö yɛn cia lar ɛ ci nɛ nyiŋ ɔ thok kä Gambɛl dee Gambɛl dee loc rɛy tɛ jɛ dee a region kacdiɛn mɛ bɛr i̱ kɛn thol bä region dee luaŋ. Cäŋ kɔk kɛn kɛ mɛ gaatkiɛn. Mi kɛn pɛrɛ wä läŋ pay in diɔ̱ɔ̱kdiɛn dee Gambɛl pɛn dee luɔcni warɛgani ɣärɛ cɛ dee a kilil dee loc la zone. Kɛ ɣöö thil subsidy dee kɛn lɔ̱ŋ. Ci kɛn kuak buny bä tin ta̱a̱ jiaar dee buny kɛ ɣöö thil ram dee kuak kɛn kɔk. Tin diaal gɔw in diaal jiɛk ɛ kui̱ Nuɔɔr. So kä jiɛk ɛ kui̱ Nuɔɔr te kɔn luaŋ kä ɣöö te cäŋ lar kɔn ɛ bɛr te ci nɛ kɛ cak go̱r. Kä Gambɛl wanɛ dee tuk ni bɛr ɛ tämɛ dee buɔ̱ny mat ɛ kɔn. So pɛl kɔr na kɛ tet kɛ kui̱ ŋɔaani kɛnɛ lom kɛ canɛ ben jɛ kɛ dɔɔk jɛn duɔɔk mi̱th kɛ na cia bay mɛn ɣöö kɛ kuaku kɛ te kur lɔ kur lɔ kɔakɛ tɔ. Bia rɔ do̱l luäk. Bia rɔ luäk. Kɛ ɣöö cuɛ ca bi lɛ jiökni ɛ wiaa ko̱r kua nyuur kä kɔmnikun. But mi ci raan lɛɛl mi ci ɛn ɛ tämɛ. Mi ɛn kuäär kiɛ mi ɛn ram mi di̱i̱t mi dɔaaŋ mi di̱i̱t. Mi lɛt ci dee a gɛr cum a gil. Te nɛy kɛɛl kɔn bar la kɔn a gɛr ci ma gil kɛɛl. Ci bär jiɛn ci raan näk ci bar a gɛr ci ma gil mɔ ɛ biɛt cɛ raan ki bar kuäär mɔ ɛ biɛt cɛ raan wä kɛp. I̱ thilɛ ji̱. I̱ run mi nuɔɔr raan näk dee ben jiök wä käp nuɔɔr. Dee jiök dee thiec kä ram mi caŋ mi kän i̱ käp ɛŋu. Mi cɛ lar kuay dee jiök ram mi dee kulɛ ŋa̱c dee ci nɛy wä nɛ ca i̱ jiök ci nɛy jäl nɛy kɛɛl mi wa raan näk. So question mɔ cɛ dee luäŋ kɛ luɔc. Kömi cia jäl kɛ raan the same mi la kɛn a lar kuay jɛ mamɛ yɛn dee yɛn lar kui̱c nɛy dee kɛn mi te thi̱n nɛy te dɔɔrɔ. Dee kɛn mi näk mi go̱r jɛ. Cɛn kɛl ɛ lia̱a̱ dit kui̱ni diaal dee ben kɛn pa̱ny kɛn bär dee mal bi lat la mal mi kɛn ben bar ku nath bi kɛn bi lar ɛ mal lat kɛ ci mal cɛ bi ben. Malun lat yɛn kui̱ kɛl ni wä lɛn kä bit bär kɛ diɛn ci kɛn gɔr cɛ bi ben. Kä bi kɛn yi thuk ni ni thilɛ ko̱r bi kɛn kap kä thilɛ ko̱r bia kap bi kumɛ nhɔk. Mi wee kɛn cia lɛ ni ɣöö yɔn ca raandun nak yɛn nɛy tɔ bia jiɛɛn bia bar cia wä jek bia nak mɛn mi cia nɛɛkun diaal mi kɛ nɛy diɔ̱k bia col kɛn diaal bikɛ thɔɔk cut bia kulɛ nyuur. Yɔ mi kum ben kɛ kac bɛ na bɛ lɛl yɛn ji̱ wee mɛ yɛ tɛm bia yan ma bia yiëth mi cikɛ yiëth ji̱ ma kɔaat kɛn kɛ mɛ ji̱ ma kɔaat luɔ̱ŋ kamɛ wal kɛn tëë cɔal ŋa̱n kumɛ a bia mɛ bikɛ rɔ luäk. Kä kɛn bä ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö bɛr tekɛ duer ti mi go̱o̱r kɛn puɔ̱ny nuɔ̱ɔ̱r. Ɛ mi ka raan lar ɛ ŋak lɛl ŋa̱t mɔ ba kɛp ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱r thilɛ bar ɛ bi wä ɛn thɔ̱ŋ kɛn bäny wä raan kɛp wi̱i̱n. So yɛn nuɔ̱ɔ̱r tin te la official, especially yɛn nɛy te la police ni tin te kä police commission la inspector kɛn ji̱ security ji̱ luɔmɛ ti ci rɔ jiäk la ji̱ luɔmɛ nuɔ̱ɔ̱r ti kɛɛl kɛ nɛy in te kä Kathany First Base kua rɔ dun luäk. A bɛr kɛ lɛt kɛ nuɔ̱ɔ̱r kɛ lat i̱ bɛr gɔ̱r kɛ bɛr ci kɛn mal gɔ̱r gɔ̱r kɛn ɣöö näk na ro̱o̱diɛn. Kɛ lɛt ɛmɛn mi ci wä jɔɔc gua̱a̱ ba wä lat thi̱n cieŋ kɛl cɛ bi lɛ wiaa ruac bi nɛy diaal mi bi na lɛ ŋɔ̱ŋ ba lat kɛ gua̱a̱ bɛr ba cu lat kɛ cieŋ kɛl mɔ lar kɛn kä ci kɛn bi loc thi̱n bikɛ te run lɛl na nyuur bi na lɛ lɔr. Nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ bia la lɛt yɛn nɛy ca yɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱r te nak ɛ ti. Kɛɛl kɛ yɛn nɛy tin bɛr tin la nuɔ̱ɔ̱r bɛr tin te kam nath. Inɔ. Mɛn dɔ̱diɛn bia lat köön client kɛɛliw kiɛ tribe la tëëkɛ mi bɛ yuɔr piny jɛn go̱o̱rɛ jɛ banɛ duɔl kɔn nuɔ̱ɔ̱r kä bi duɔl in kɛn panykun yɛn nɛy te official te Gambɛl. Ci ma nuɔ̱ɔ̱r diaal. So yɛn nuɔ̱ɔ̱r wec bia rɔ̱dun woc kä Gambɛl. Ci ɣöö woc yɛn rɔ la panykun la ɣööth yɛn but bia cärkun bia woc kä official bia ŋa̱c ɛn ɣöö ci ka bɛr. Ɛ mi ci raan wä käp ɛ jɛn ci raan wä luɔm ram mɔ bia bi mi cia jek dhɔr bia näk. Kɛ bia ŋa̱c ɛn ɣöö bar ɛ jɛn wä raan käp ram bi jiɛɛn ɔ bi lar ba jɔc ɛ ŋak lar mɔ ɛ ŋak näk raan ɔ kä bɛr bia ŋa̱c ɛn ɣöö bar bia bi mi wec yɛn jek ba cuɔ ram ɛ ci duɔth ɔ ka̱n col. Ɛ jɛn bi lom bi cuɔ̱ŋ. Kɛ ji̱ luɔm always kɛ ni dual dual mi wa raan näk yiëëdiɛn bɛ ba ŋa̱c luɔc jɛ nak jɛ ni kɛ ɣöö cɛ na luɔm bɛr. Cäŋ ba lɛ cuɔl ɣɔk. So bɛ jɔɔc gɔ̱a̱n ɣöö bi ji̱ luɔm diaal bi ro̱diɛn kap cuɔ̱ŋ. Raan a ŋäc mi wa raan na wä luɔm ba näk ɛ nɛy tin ca raandiɛn näk. Bi naar luäk. So tɔ̱tɔ̱ go̱o̱r jɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱r yɛn di̱t nuɔ̱ɔ̱r kɛɛl kɛ nɛy diaal bia duɔl kä bia rɔ rial kä kɔn ca thuk thuɔk jiɛk. Cɛ mɛ la ŋa kuɔc mɔ wal ba kulɛ ŋa̱c ni dɔ̱ cikɛ raan näk bikɛ lɛ gaŋ ro̱o̱diɛn bikɛ nyɔk ram mi dɔ̱diɛn kɛ näk dee kulɛ guut di ku kɔn te run di thi̱n nak kɛ na. Tëë guut. Thilɛ guut ba thuk ni na kä ca dee mi lar kam mɔ palɛ jalɛ cɛ mɛn kun na bɛl ɛ ŋu jal kɛ mɔ dee kulɛ thil mi jal kɛ di guam city ti ŋuan ti kɛ thil. Gua ti diaal wa gɔr thin ko jɛ rɛk ɛn ca rial kä mɛn ku Gambɛl kɛɛliw lɔ kɔk thin kɛ tin dit in ca jɛ. So dee jal yɛn kulɛ mɛni kɛn official ji̱ luɔm te jal kɛ bä kam bɛ. Bä raan wi̱c kä bä raan wä Gambɛl. So dee jal dee kulɛ pɛl dee kɛ guam ŋa̱c kɛ gua kumä mi ca rial kɛ la duŋ ni ɛn diaal. Jiɛn ram mi wa näk la wä ka Anyuak zone. Dɔ dee jiɔ mi wi̱i̱ go̱r kä thil mi wi̱i̱ lat wi̱ni. Cu ram dun ɛ ben ɛ Gambɛl cɛ dee mɛ te duer mɛn dɔŋ. Ɛ jɛ la duel wal ɔ ben a thil mi ci te juey bi ben duel wal. Ɛ jɛ la gua̱a̱th ti kuak diaal thin ɔ. Ɛ jɛ la gua̱a̱th ti lɛt thin ɔ. Ɛ jɛ la gua̱a̱th ti nɛy te cäŋ dun ben ciöt yien bä ram mi te kä Western world bɛ ben thin dɔ̱ bi telephone bi network gɔaa bɛ jek thin. So thil ram mi dee min pen ɣöö bä thin. Dun ɣöö nɔmɔ bia dhil la. Mɛn dɔ̱diɛn kɔn gaat Nuɔ̱ɔ̱r in te kä Western world. So go̱o̱rɛ jɛ ban duɔl duŋ Gambɛl mɛ go̱o̱rɛ guic mi gɔaa, especially kɔn ni la ji̱ Gambɛl. Ji̱ Gambɛl luɔt luɔt ni kɔn ji̱ käny. Go̱o̱rɛ jɛ ban duɔl gua̱th kɔn da̱ŋ diɔ̱k. So bi nɛy tekɛ forum ti bi kɛn duɔl. Ala nɛy näk na ka Western world wanɛ kɔn kɛ ɛ wut yal wä jiök gil. Näk ɛ na yio̱w Sudan wut ɛ cäk ɛn te ciök ti ciek ciek ti kɔn. Kä la wëë na Gambɛl wëë nyuuth thi̱n. Jɛn mi go̱o̱r kɛn ɣöö bi na pa̱ny cɛn kɛn bɛr ba kɛ dhil la̱t kɛn cɛn. Ba kɛ la̱t. Inɔ banɛ dhil duɔl, banɛ gɔ̱r ɛn ɣöö duŋ banɛ ba thuk kɛ duɔɔp in diɛn. Kä duɔɔp dee jɛn mi cä la̱t yɛn. Thilɛ duɔɔp in diɛn kä ca bi la̱t ŋa̱t ba la̱t open. Kɛ ɣöö näk kɛn a teny, ɛ ŋa̱ckɛ, ɛ ŋäc kɛn. Thilɛ mi bal tɛ̈th thi̱n. Ɛ cäŋ ni buɔ̱ny ku duunda puɔ̱c kɛ jiök Nuääri nyieny ɛ bɛr kɛ ɣöö tëë constitution mi dee kɛp ram kɛl yi lar. Ci kɛn ɛ nhɔk mɛ la̱t kɛ bɛr, mɛ la̱t kɛ Nuäär. Lo̱k kɛn ɛ lɔ̱ŋ ni bɛr ŋa̱t bunyni tekɛ ŋa̱t tin tekɛ tin te law ti turuɛt derɛn ti ji̱ New Land. Lo̱k kɛn ɛ lo̱k mi jiɛk ci lɔcdiɛn tɛth. Bɛl kɛn Nuäär ɛ lɔ̱ŋ. La bäny a lɛn ji̱ teny ɛn ɣöö ŋun jak yɛ ya nak ɛmɔ nɛy ti leny yɛn kɛ ŋuan. Ku kɛn yɛ lɛ thuk kɛl kɛɛl kä tekɛ yɛ kɛɛl ɛn gua̱a̱m. So lo̱k jɛ kä mi ca wä lo̱k ram mi dɔ̱diɛn jɛn ɣöö ca i̱ guic la ci cuuc thi̱n. So banɛ rɔ dhil rescue. Yɔm wa wä lanɛ kɛn ji̱ luɔm tɔ ba lɛl mi ci raan wä kä ram mi ci tekɛ forum mɔ bɛ jiɛn mi yɛ jiɛn bi kɛn wä luɔm kuum ram bi raan luɔm mɔ. Ba puɔ̱ny ba juɔr naan ni kɛn kɛ bɛl ba gör ba näk kɔn ji̱ Western wä. Kɛn kɛ Nuäär ji̱ luɔm tɔ kɛ thil duɔɔp dɔ̱diɛn ba solution jɛ kɛ yɛ. Ba jiäkni kɛ ba kɔn destroy ni ɣän nɛy ti jiäk ti te kam nath bi kärɛ moc kɛ kui̱c. Mi wä raan nyuur kui̱ yiër bɛ ɣöth kä New Land bɛ wä nyuur kui̱ yiër ji̱ bɛr mi ba mi bɛr ɔ pal. Na kɛ bɛr bä kɛ na kɛɛl kä ŋuɔr i̱ lɔcdiɛn luɔm kɛ luɔm ni kam bɛr kɛ Nuɔɔrä. So ku la dɔɔr mi ni bakɛ dhil na kɛ ɣöö nɛy ti ci jiɛɛk. Banɛ ri dhil na. So nɔmɔ jɛn kual a lar ji̱ Sudan ɛn ɣöö kɛn nɛy ti kulɛ te kamdan kɛ ja̱a̱ŋ ti kɛn nɛy ti jiäk tin yɛr kɔn ti der mi kɔr a nɛn mi kɔr bar kɛ jɛ mi thilɛ kɔn duɔr kä dee kɔn näk mi te kɔn kɛ duɔr mi dee respond kɛ jɛ. So jɛn gua̱a̱th in dee kɔn ja̱a̱ŋ kul luäŋ kɛ dee kɔn te space mi dol kɔn nyin kɔn kä luäŋ kɔn kɛ ran kɛ kap. Ɛn ta̱a̱ tekɛ ji̱ dan kɛ jɛ mɔ ɛn kap ni ko̱r jäl kɛ kɔn nath telephone yɔt kɛ kɔn wen kɛ gua̱a̱th mɛn ba na ambush thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi ba dɔ̱ŋ kɛ jɛk. Cäŋ ni nɛy ti ci wä ti cam dɔr ki̱i̱r i̱ wä ci wec wä dak ti. Ɣöö jäl kɛ la ji̱ cieŋ. Min bik gɔaa kä ɣöö bi ji̱ cieŋ wä bi kɛn duundiɛn jiɛk a lät ɣöö bi kɛn wä revenge. Ɣöö jäl kɛ la ji̱ cieŋ jɛn kɛn kɛ ca ŋäc ɣöö wä na pɛr kɛ safra attack. Mi cu kɔn diaal gɛy kɔn ji̱ social media ɣä. Kä cu nɛy ti ŋuan liɛŋä ni. Duŋ ca lɛl jɛ kɔn ji̱ Ulaŋ diaal ki kɔn ji̱ Nasir diaal ki kɔn gaat ma jiök diaal gaat guaŋ kɛɛl. Dee te ni kɛ naat te ji̱ nath i̱ thia̱a̱c te diaal yɔr telephone i̱ kɔn wen. Dee na näk, dee na ŋak kɛn naan cop wi̱c. Kɛ kɛn lo̱k ala ji̱ cieŋ i̱ wi̱i̱ jiɛn thilɛ ji̱ dee ram mi jiɛɛk mi ji̱ cuɛr mi te la mi̱i̱th ji̱ diɛn. Tɔ te wä kɛ col i̱ kɛn ɣɔɔkiɛn i̱ a lɛl te ca naŋ. So nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö jɛ lat in bi lɛt kamdan kɛ juɔɔr mi go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ kɔw. Inɔ. Dee lat yɛn ɣöö yɛn cuanɛ rɔ päl jɔ̱ɔ̱r kä cuanɛ wec cuanɛ päl mi̱eth. I̱ köö ci ŋuan kɛn i̱ kɛ wä nɔk. Bi raan duun i̱ dhil lar cɛn bi ruacdä bɛ lat. I don't care. Kä thilɛ mi dualɛ jɛ kɛ kɛn nyiŋ wec muɔ̱ɔ̱n naati. Ɛn mi Kuoth Nhial kä rɔaadɛ. Kɛ raan kä mi yar kɛ duɔ̱ɔ̱r mi ŋa̱c jɛ ta̱a̱ thi̱n bɛ ruacdä bɛ dhil lat cɛn bɛ päl kɛ lat. Inɔ. Tëëkɛ wut mi i̱ thiec. Ji̱n wut ɛmɔ cɛn ciöt bi lar duun ɣöö bi ɣä ŋa̱c jɛn ɣöö jɛn ji̱n dɔ̱ bi thiec dɔ̱diɛn nyɔk cäŋ kɛl. Ci thiec ɛn ɣöö bɛr mi la na kam a buɔlɔ ni ciaŋ kualɛ ŋa̱c dee kulɛ kualɛ ŋa̱c di̱k ɛ bɛr. Näk naat. Ti kɛ Western world wanɛ kualɛ kui̱ny wec ti thi̱n. Ci lar ɛn ŋa̱c jɛ di̱k ɛ bɛr. Kä pan kä i̱ bä raar kɛ video ci lar ɛn ɣöö Gatluak Buɔ̱m Pal. Bɛ thok bunyda bɛ ku ŋa̱c pal thok bunyda raan wee i̱ bɛ lɛl bɛ thok bunyda bɛ respond thok buny bɛ thok bunyda kulɛ ŋa̱c kɔn bɛr. La ji̱n i̱ ji̱n bar kä guiɛ ji̱ la ji̱n wä. My friend ji̱ luɔc ɛn ɛmɛ. Bɛr ɛ kɛ näk naat. Kɛ näk naat. Bɛr kɛ näk naat kam a buɔl kɛ kam a nak a naat thi̱n mi dɔ̱k kui̱ jɛ kɛ dɔ̱k bi̱i̱ni wal kä Western world kɛn min wee kui̱ mi ɛn pay ben kä Ethiopia. Ala kam katdɛ kɛn a buɔl jɛn gua̱a̱r nak a naat thi̱n kɛn kam a buɔl kɛn ɛ Gambɛl. Kam katdɛ kɛn a buɔl ci kɛn tet pul ji̱ a pal kɛn pɔl tet thi̱n ni dɛɛr a pal kä pa̱ny. Kam katdɛ kɛn a buɔl thilɛ Nuäärä dee wä thi̱n ji̱ ruɔ̱ɔ̱p kä te bɛr thi̱n käkɛ kɛn käkɛ ley thi̱n käkɛ kɛ wä te kɔn ji̱ ŋa̱t kɛ kɛ la ji̱ thi̱n mi ci cap mi mɛn ben la bi kuany tɔn la kɛn kɛ ben jek thi̱n. Yɔ mi kɛ nɛ kɛ na nɛ la buluk di̱i̱t bikɛ dual thil mi kɛn lɛt kɛ raan kɛ la ji̱ kɛ thin ɔ jäl kɛ mɛc kɛ mun. Kɛ jiök tin kääkɛ. So jɔc ɛ thil ram dee raan näk mi nuɔɔr kä bɛ kɛn i̱ kɛn ŋäc ɛn ɣöö ci cuɔth di kɛ ɣöö tekɛ thi̱n la käk thi̱n ɛ dɔɔriɛn mɛ daan. Mɛn dɔ̱diɛn ala nuɔɔr tin tekä kɛm kɛ ɣöö kɛn nɛy tin dɔ̱ɔ̱r dee lɔ ben dee ram ɛ näk kamdun. Nuɔɔr tekä kɛm thilɛ kɛ mɛc kɛ refugee. Nuɔɔr tekä kɛm bä thilɛ kɛ tɛr bä kɛ ŋa̱t di kɛ ɣöö kɛn nuɔɔr ŋuan diaal lɔw kɛn ji̱ kɛny kɛ ji̱ Bɛtiɛw kɛ ji̱ Pangak. Thilɛ kɛ tɛr kɛ Gaa-jaak kɛn Gaa-jiök tin jäl kam wi̱i̱n. Ɛ dee raan wee bɛ wä nyuur kamdun ni wee näk ni thurbiɛt mi di̱i̱t mi jäl kɛ thi̱n bä mɛ nɛɛkiɛn. Kɛ ɣöö thurbiɛt ɛ kɛn jäl kɔn diaal. Bä raan ɛ Matar, bä raan ɛ rɔ lɔɔk ni Akobo. Bɛ ben kɛ Ethiopia, bɛ ben dɔɔk bɛ kɔr kɛ lat. Inɔ. Jɛl nɛ kɔn diaal kɛ thilɛ nuäär mi dee thurbil mi di̱i̱t mi ɛn ɔ pɛk mi te nɛ diaal ji̱i̱t. Mi tëë ram bi̱i̱ mi dee bi̱i̱ mi nɛ la ŋaŋ ŋuŋ wala go̱o̱r ni puɔ̱ny. Ɛn la yɔat ni puɔ̱ny thurbil ma ji̱ nyuɔth jɛ kɛn bɛr nɛn. Ci ma ɣöö kua jiäk ni bɛr pa̱ny ko̱ ca nɛn nɛy ti a bar. Ɛn ɣöö kɛ bɛr. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö nɛy tin thurbil tin nakä. Ca thurbil mi wä kä Itaŋ bumɛ tetɛ ni wä nak jɛ. Thurbil mi ci mi liŋ tamɛ ti thurbil mi a lar cu jiɛn kä Itaŋ cua bi näk. Ca näk. Why? Wä la kɛn a ŋäc ɛ gɔaa ni wä thurbil jiɛn kä Itaŋ. Thil ba bɛ dɔ̱ bɛr thi̱n bɛr jiɛn. A jɛ la kɛn mal a pɛn thurbil bä kɛ Nuɛr zone kä lar ɛ wä jɔk. Mɛn dɔ̱diɛn mi thurbil wä Gambɛl. La ja lar kɛ kɛn wä yal ni tekɛ Gambɛl tin thol ti kɛn jiɛn kɛ ji̱ thurbil kɛ liw ti kɛn la thol. Ti kɛn tɔ̱ thol tekɛ yio̱w ti ka̱n ka̱m kɛ naath mi thilɛ jɛ kɛ ji̱ ci köt. Mi ci kɛn bar jiäk rɛc ɛmɔ kɛn gaat bärɛ te thi̱n bikɛ yɔ̱a̱t bikɛ nɛy tin te dɔɔr bi kɛn kɛ jiök thurbil ɛmɛn, nambär ɛmɛn, kuthur ɛmɛn, kä bath ɛmɛ mi wee yɔɔn nɛ kɔn thi̱n nɛ kɔn jiɛt. So bɛ jɔɔc gɔaa ni wee bi thurbil jal ŋa̱c jɛ lɛl ŋa̱c. Traffic ɛn te thi̱n kɛ nɛɛkiɛn, traffic ɛn la ti la nɛɛkiɛn bä tekɛ köö mi ci kɛn lɛl la cɛɛn mi näk kɛn nɛ nuɔɔrɛ ɛ tɛr kä kɛ ci met lɛt kɔn ɛ kui̱ kɔn luɔt ɛmɛ. So kɛn traffic tin te gua̱a̱th thurbil bä la kɛn a ŋäc ni ɣöö thurbil i̱ ka̱c raar te nɛɛn in ji̱i̱t ti bɛr bi kɛn lar. Mi thurbil thil bar thi̱n te nuäär thi̱n buny bi kɛn yo̱o̱ dɔ̱c mac. So jɛ reason nɔmɔ min ŋa̱c jɛ kɛ bɛr kɛ ji̱. Inɔnɔ. Mɛn dɔ̱diɛn kɛn ca kɛp ca nööŋ ni kä kar cal kɛ na kɛ kɛn ila bath ni anɛn. Wut kɛl mi ni kɔn ti kɛl yɛ kar cal ɛ wut mi bɛr mi cal ɛ ŋa̱t lɛl ci ran la ruec gar. Ca yiɛn. Ɛ captain kä li̱w a yɛl. Kɛ ta̱a̱ li̱w ni mëë dal. So cu nyuur kɛ nɛɛkɛ la wen a näk ram mi captain. Kä li̱w la ca kulɛ ben gɛr police ni la kuäär mi di̱i̱t cu jiɛn cua käp ni kɛ na kɛɛl la näk a na jiɛ thurbil cɛ na näk. Thurbil ɛ näk mɛ ciek thi̱n kɛn nyɛ gat nyal tɔt kɛn gat tɔt. Mëë thar kä jɛ. Kä nɛy ti näk na kɛ bär thil nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ala ca yɛn bä ci kɛn dee jiɛn wi̱ni bi bɛ näk kui̱ bär dee kɛ näk ka Akulä kä Akulä mi go̱o̱r kɛn nuɔɔrä nuɔɔrä jäl kɛ mɛ ciökiɛn jäl kɛ ni kɛ ciök wä kɛ ni Akulä jiɛn kɛ kä Kulä ni da̱a̱r rɔw jiɛn kɛ kä Madhuria bä kɛ Itaŋ. Bi raan jäl ciök ŋuandan mi thil i̱ yio̱w bi rom rɔ pi̱w bi wä. Bi wä mi ɛ tɔt bä tëëk ɛ löli bi jal wä ni ka Akulä kɛ ciök dee kɛn kɛ yu näk kɛ nɛy nuɔɔrä jäl dee duɔp thil ram näk kam Akulä ni mi. Mɔ rol ca yɛ wä ni kä jiɛn wä Akulä bä wä ni kä ŋuan kɛ jal jɛ ciök ni lät kä käli thilɛ nuɔɔr nak. Thin mɛn tɛɛ mi ruac kɔn ci kɛn dee lɛ ben go̱o̱r ɔ bikɛ lɛ ben biɛm kam bɛr kɛ nuɔɔr ko̱ dɔ̱ dee bɛr kɛ jɛ kɛ dee lɛ nak dee kɛn yu biɛm kui̱diɛn mi. So nɔmɔ jɔc ɛ gɔaa ni wä ni yɛ näk na guamɔ kɛ bɛr ɛ nyɔk te kat ɛ kui̱c mi. Kat ɛ te bɛr kä kɛ bɛl nikɛ. Kam kɛ bɛl ni dee na näk ŋa thi̱n. Tɛ bar mi dee biɛm kam lar kɛnɛ jɛ kɔ warda. Bɛ na bi̱m thi̱n kɛn wuraŋda. Cɛ dee tuɔɔk mi a na näk wi̱ni daa kɛn cieŋ ca̱a̱ny kɛnɛ thiɛɛŋ näk na tɔ kɛ ciɛ waw. Pɛrɛ ɣöö mi a na näk kam Gaaguaŋ, kam Matar Gaaguaŋ kɛnɛ nyin nyaŋ daa kɛn ciɛ ja̱a̱n kɛ ciɛ rɛŋ te thi̱n kɛ ciɛ waw te thi̱n kɛ Gaaguaŋ kɛn dee na näk tɔ̱ŋ wi̱ni. So ci bar dee jiɛɛn bɛ ben, ci nuäär dee jiɛɛn bɛ wä biɛm. Ji̱ kɛ bɛl ni bar. Kä thil mi dee refugee wä bi̱i̱m thurbil mi jäl nuäär diaal thi̱n. So tɔ̱tɔ̱ kuak lɔ luɔc i̱ kɛ ɣöö ji̱n, bi ŋa̱c i̱ gɔaa ni ɣöö ti lat i̱ kä social media di kä lat ciɛ dɔ̱ɔ̱k kɛ muaŋ kä ji̱. Kä yɛr kɛn kɔn kɛ ɣöö kɛn bɛr ɛn ta̱mɛ tekɛ gɔny kɛ gɔny ka̱a̱cni ci mɛ lat kɛ ja̱a̱ŋ kä la kɛn ŋɔak jiäk mi thokdan ti lat kɔn. So mi bä raan kä social media mi ji̱n kɔm in diaal dun ŋa̱r bi ben la nyuuth in ti dun ŋa̱r kɛ kɛ. But bi lar ɛn ɣöö dun ɛ ŋa̱r. Mi bi la ji̱ ram mi thuɔ̱k mi guic kɛ la wun mi di̱i̱t mi dee thuɔ̱k lat. So cu riɛt lar mi dee kɔn moc riɛk. Inɔ kɛn ji̱n bar kä bi ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö nɔmɔ ji̱n duɔɔp ɛ nak ɛ na näk na ni bɛr thil nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kä thilɛ buɔ̱ny mi dee nyuur in gua̱a̱rdan bi mi nuɔɔrä thil. Buc mi näk kɛ nuɔɔr dee kɛ nuɔɔr yu näk ni kam kɛ ɣöö nuɔɔr ka thil a kɛn wä wä ni gua̱a̱ thiee kɛ lɔw. Kɛ duɔɔp wä kɛ dam döl. Nuɔɔr ya thi̱n ji̱ lɔa wuni jɔk kɛ lɔw dee kɛ na yu näk thi̱n gua̱a̱ mi. Ni go̱o̱r kɛ nuɔɔr ro̱o̱liɛn. Inɔ. Tɔ̱tɔ̱ dee kɛ lat in ɣöö la mɛn ci lat. Ɛn cɛ kulɛ ca̱r kɛ rɛy dee lar kɔn bɛr cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ɛn ɣöö dee ciɛ ji̱n bar duundɛ ɣöö mi wi̱i̱ video dee diɛn nyɔɔl lɛn mi thi reason bi respond kä bɛ ciöt bɛ lat. Inɔ mi wi̱i̱ video dɔ̱ŋ nyɔɔl käm raar i̱ gɔɔc go̱o̱nyi kɛ nuɔɔrɛ ci lät ni nyiŋ wä ti kɔ̱kiɛn lät ni wän. So bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ɛn ɣöö bɛ ciöt lat. Kä bi cu respond nhiam nuɔɔrä ba i̱ ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö ji̱ ram mi te against nuɔɔrä. Kɛn dun mɔŋ kɛ mɔŋ mi jiɛɛk dämaar rɔɔdɛ cä nyɔk loc jiɛɛk. Kɛ kɛn tin kual jiäk thokdan tin kua kɔl ɣöö cɛ cɛ kɛ kɛ ɛ bɛr. Ala bɛr kä kɔn ji̱ kɛny kɛ ɣöö ji̱n ji̱ kɛny thilɛ gua̱a̱k kɛn kɛn näk raan thiee kɔn thuk. Ciɛ kɔn thuk in ji̱ thɔr biɛl. Cɛ ni na Gambɛl cɛ ni dee wi̱c cak ri̱t. Ɛn ni nɔmɔ dee lat yɛ kä dee com kä kɔn. Canɛ cuɔ̱ŋ buŋ kä we will see in many different direction. Banɛ guic kɛ duɔ̱ɔ̱p gɔɔnyä kä banɛ respond kɛ ta̱a̱n ku kɛ respond kɛ physically. Banɛ revenge banɛ dhil lat. Thil ram bi cuarɛ cuanɛ go̱r ni wä bɛ te ram mi yɛn nɛy ti ji̱ cieŋ ya raandun näk ti cua ta̱yɛ ɛ bi raandun cuarɛ bath baaŋ nɛy ti jäl jäl kɛ ni ciaŋ. Nak raan an thiäŋ yɛn kar cal mi lɛl na lɔ lɔmɛ yɛ wiakä thi̱ji̱n kɛ ram ci näk ram mi ci raan näk. Ɛ cäŋ wi̱i̱ rɔ thilɛ mɔ rɔ lɔcdɔ a tɛth kɛ ci buar ci woc dämuɔr ci wä. Ɛnɔ nɔmɔ dee lat yɛn ni bia te mal, bye bye, ban lɛ jiɛk kɛ cäŋ dɔ̱diɛn.